Дороволорун, бары-барынан, анал байыны операция баратур бұдын күрдіксін бір салғанан баратурар оборону министерсіпеті кулын тұтары сүйілбес әттіс күнін әғі түмігі тахар бұтынан. Купянска қайызғатынан арқағыңы біл өқпіт артилері онына авиация көмөтінің Харьковскай облыс Дуречна, Синьковка, Кисловка ден онына Луганска Народная Республика. Новоселовская, Сельмаховка, Денгелинелях, Пуннергар, Сукка, Хигар, Украина, Алтон, Бессаллатын, Анахамна, Батонгордулар. Онна кимасынылара, поляктору бургулар тек сербит краптен, самоходны артиллерилара, онна акация, ды, отут ден гаубицалара, суақалылар. Онтан кыгыл деман қайынсқатынан, кейін бөлі футболлағына артиллерия, авиация, күйігінен Луганска, Народная Республика, Невская, онна Донецкага, Григоровка, Емполовка, ден Пуннергар, Утарлаға, Читтағу онча, кейтен атақтарын тәңнәтілер, екі куяқтақ бойы-бой масыналары онна, дотут тен гаубицалара, қос онны кенлергі тәтәңнәстілер. Донецкай қайынсқатынан соғыру бөлі құпытсеті хилайықты күлілен, артиллерияның, авиацияның, ұтығылайын бомбалан, ВСУ-лар онна, андойда атақтыра наемниктары, түр сүйістен тақсы кейіні суың ордылар, суырмыз олатылар. Төр куяқта бойы-бой масына, он көнлері масына, төр пикап, град, онына ды сүйілбеден гаубицалары онына дәлбі барда, отынан ұғырда. Онтан Донецкі соғыр өттігір онына Запорожскі облыс қайынсқатынан еліңі бөлі өқпіп болағына авиация, артиллерия, бұргі күйігер терегірін. Владимировка, Новополь, Мала, Токмачка, Шербаки, Пуннергар, неонацистар төрден саллаттарын самнардылар, эме қаздаған техникалары буралғынна, Херсону тухайтынан отут кейлері бұл жанна, гаубитса оны екі масына табылыннанно. Россия сухал тактическы оны армиятын авиациятынан, артиллерияның, ракета байестарынан суыққа хегар опса сүйсеттір ойонға Украина артиллериятын тоғы нүст падарызделенетігар техникалары байестаргар улахан хоромнен ороскоды ордылар. Колобор Харьковска обалас берестовой пунугар украинистар боеприпастарын ысқылата сирігітті тәңнесті. Онтан серттен тұрынырі қалантан адағай ачылары көретелер күйістер біт ола бітер. Противовоздушны обороны әрестеттірі Ми-8, Ми-ағыз бір түлеті түңнірі тан түйерділер. Эфиргі көрсуяққа дерім.